Head sõbrad, sel aastal tuleb Eesti Vabariigi aastapäev natukene teistsugune. Meil on pandeemia aeg ja see seab maapiirangud. Mina isiklikult ootan pikki silmi enda vaktsineerimise järjekorda. Loodan, et teiegi seda ootate. Õnneks on Eesti Vabariigi aastapäev ka perepeha. Ja ükski pandeemia ei takista meil pereringis. Eesti hõrgutiste all lookas laua ümber koguneda, vaadata ja kuulata Eesti Vabariigi presidendi kõnet ja ülejäänud teleprogrammi, mis sellega kaasneb. On selline vana ütlus, et kui sa soovid kuhugi kiiresti jõuda, mine üksi, kui sa soovid jõuda kaugele, mine koos sõpradega. Eestil on õnneks sõpradega väga vedanud. Meil on erakordne õnn, et Soome lahe põhjakaldal on meil nii äge vennasrahvas, nii palju Eesti sõpru. Varsinais-Soomi eestlaste kogukond ja meie Soome sõbrad. Eriti nüüd pandeemia ajal hoidke sidet Eestiga, sest teist Eestit ei ole meile antud. Ainult ikka see üks selle sama armas Eesti. Ja hoidke teine teist. Seda on nüüd eriti just praegusel ajal, keerulisel ja raskel ajal, rohkem vaja kui kunagi varem. Head Eesti Vabariigi aastapäeva, sõbrad! Elagu Eesti!